Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Masuk mahita tu Minggu Judika nomor 8 luluhon ahu ali jahuba. Marhite topik ni Minggu Kristus si horhon haluaun. Atong di bagasan serep dohuk ni roha tapangiar maswarata memuji Tuhan debata. Mari de mahita sian buku de nomor 10 pitu ayat 2 de 2 non mahita jongjong. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di perbadian atu mau palangit dohot tanon. Amin. Luluhon maahu ale debata, jala pabadahon badakku dopak bangso na daulat roha, sai palua maahu sian bawa siulahon si paoto-oto dohot hajek kelon. Ai hodo debata harorowannya kukuku. Tongos mahati uronmu dohot hati goranmu. Akka namanugu ahu. Pataru au tu dolok ni habadiomu. Dohot tu ingananmu. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanamin na di Banua Gijang, asi maroham dihami halak nagaleon, di idaho lonom ayat 5. Tangihon hamu mapatik ni debata di Minggu Judika sadarion. Imana tersurat di Konfesia KBP 1936 bidu onom taringot tu haluaun. Tahaporseai jala tahati dakodo debatado patu pahaluaun. Ima haluaun siya dosa
sian gonggoman ni sibulis dohot hamatian. Nang sian ragam ni huaso na maralo tuhatan ni debata. Sian asi dohot holong ni rohani debata do dipatupa haluauni. Marhite-hite pakokopon ni anak na nasasadai. Tuhan Yesus Kristus namate dihau pinorsilang. Na tua tubanua toru dung ditanom. Jala mula mangulu diari patuluhon. Dalan majalo haluauni. Ima marhite haporseaon na tinubuhon ni tod di porbadia. Jala haporseaon nido. Dirajumi debata gabe hapitoran ni jolma. Ia haluauni. Hamuliaun ni debata dohot hatuaun ni jolma idoing. Nunga melua na porseai. Atik pegodang do peparukidon. Si boluson na di portibion. Sai di palua asin rohani debata do na porseai. Sian ragam ni mara. Dingulu si ganupari. Dingulu perdagingon nang pertodiope. Manang marsasahalak, manang marsapunguan. Hataridan ni haluauni dingulu ni naporseai di portibion. Ima ngulu na marhabadiaon. Na marparbuehon akaparbue ni toddi. Marhite podaon tau dolhoddo. Na swadong haluaon na asing sian haluaon na pinatupa ni Yesus Kristus. Jala Yesus Kristus sabingdo na punahalak na pinaluay. Naso terrapas sibolis manangakahuaso na asing be na porseai sian gonggoman ni Kristus. Alani tatulak dopo dan amadok boy jolmai paluahud dirina sian gonggoman ni dosa. Sibolis dot hamatean marhite sian na manadikon hariburon ni portibion. Laos tatulak dopo dan amadok usaha ni jolmai sadiri do namanot Tuhon haluaonna. Ido sahatna atau rak mangidugugo mahita tu adupan ni debata laho mangulahon patik naing. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nau bartupatik mi. Amin. Tapuji Tuhata merede hita bukke de nomor 334 ayat 1 2 dia 2 non rima hita jongjong. Tato poti madosa tatuaro panidebata martangi yang mahita. Ali ama namin jala debata namin na di Banua Gijang para sirohana sumurung midahami. Hu parhatutu jala hutopoti hami dodo sa dohot pangalasion namin nagudangi di julum. Tatap hami marhite-hite asin roham jala sesama dosa nami salhutna. Ala ni pakokok ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot hasesan ni dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di baheni, tarbaheni bana do panguluhon. Rodi ujung na akan sadok rotu debata. Marhite-hite ibana. Na mangudu do ibana totong. Asa ditangyakon nasida. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Mari dehita bukit di 352 ayat 4. Hatani debata turpuk epistel di minggu judika sadarion imana tersurat di Jeremia bidu 30 sada mamuka ayat 30 sada saat tu ayat 34 tajahama secara responsoria idama narodo akka arisogot ninna jahoba pukaokku mapadan nai baru tu pinopar nisi Israel dohot tu pinopar nisi Juda. Ayodo padan si baheno kutu pinopar ni si Israel dung salpu akka arion ninna Jahoba lehonokku mapatiku tu bagasan ate-ate nasida jala surat tonokku doi tu bagasan rohana sida asa ahu gabe debata nasida jala nasida gabe bangsoku. Ido sahatna martua maakkan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita buku de 460 sada ayat 2 ayat 2 non rimah hita jongjong.
longon na hinatidakon ni dong atas sa porseaw sa dok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahuba ido ama pargugo naso hatudusan natu mapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba nasasadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabeya siaton di porbadia andorang sahabubuan. Ido tuhata natumahon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetrapajal doi bana di hau pinarsilang na tuat tubanua toru pungtanom na mula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahuntul tu siamun ni debata Jahuba amanai pargugo naswatu dusani disimai bana pengda sugut tu tanaon manghumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi para badia jala adong sada huria na badia huria topan ni halak Kristen akan na badia dohot dasisan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Tabigima titing dihuriata. Shalom. Horas madihita. Odolan nititing Minggu tanggal 21 Maret 2021. Parjolo ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu tanggal 21 Maret 2021. Rajalo doga beruas ni huriata ima keluarga Arifin Dohar manurung Inatai Magdalena Epi Anggreni Borusinaga na baru marhasohotan tinggal di tengah di pasu-pasu Tuhan manasida gaberuas na mangolu di huriata na paduahon titing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu perbagason ma Niko Egi Humiras Siahan SE anaknya mata situa aman Siahan tubuh ninata Tiramin Borusiagian SPD ruas ni HKBP Resort Keramat Jati Sianwek Tengah Dohot Orwana Betsy Edith Kristi Boru Purba Home ruas ni HKBP Resort Keramat Jati Sianwek Condek Batu Ampar Boru Niamata Situa Ramses Purba Tubuh Ninata Romaida Borusihite Escape Pamasumasuot di Patupa hari Jumat tanggal 26 Maret 2021 pukul 8 di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati di pasu-pasu Tuhan masaka parsaripeon nasidai napatuluhon barita na modding na di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2021 nunga jumolo marujungolu inata Nyonya Ferdinand Tabunan Sri Suhatsyah Borupakpahan umur 70 tahun ono bulan hinabaluhon ni amata Ferdinand Tabunan ruas ni AKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sianwek Tengah laos di Patupa huria dopar minggu di rumah duka uki na niuluhon ni Inang Padita Lilis Perawati Boru Tabunan STHMM na paupaton pertemuan situa setiap wek lao makobasi pelayanan di huria doho di wek perlu do pertemuan antara sitowek dohot pelayan full timer songonomma jadwal pertemuan perjolo hari Rabu tanggal 24 Maret 2021 Sianwek Situawek 3 Mei Cawang Cililitan Besar pukul 10 pituwip di konsistori gereja apa duahon Rabu tanggal 24 Maret 2021 Situawek Kalibata Bes Taman Harapan Balai Kambang pukul 10 luwip di konsistori gereja. Napatuluhon hari Rabu tanggal 24 Maret 2021 Situawek Kampung Tengah pukul 10 siawip konsistori gereja. Napaupaton Jumat tanggal 26 Maret 2021 Situawek Kampung Rambutan Sada Rambutan 2 pukul 10 pituwip di
konsistori gereja. Napalimahon Jumat tanggal 26 Maret tahun 2020 sada situawek dari Dukuh Kalisari Lubang Buaya pukul 10 WIB konsistori gereja. Napaonopon Jumat tanggal 26 Maret si jantung perserahan Dohot Keramat Cililitan pukul 10 siawe konsistori gereja. Napalimahon perayaan Paskah remaja Dohot Naposo. Gereja kita telah melalui seleksi remaja Naposo Bulung akan melaksanakan perayaan Paskah tahun 2020 sada. Adapun rangkaian kegiatan adalah sebagai berikut. Pertandingan dalam rangka Paskah secara online, lomba koper lagu rohani dan TikTok dance rohani. Paduahon bakti Paskah, manang pembagian masker kepada pemulung sampah dan anak jalanan. Napatuluhon pembagian telur Paskah oleh remaja dan Naposo kepada jemaat dalam kebaktian pukul 6 WIB, pukul 9.30 WIB, pukul 11.30 WIB, dan pukul 17 WIB. Paupaton acara puncak akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 4 April tahun 2021 dalam ibadah sore pukul 17 WIB. Sehubungan dengan hal ini, maka ibadah ilkulturasi khusus bulan April yang seharusnya dilaksanakan pada minggu kedua akan dimajukan pada minggu pertama. Napaonopon Bonataun Seksi Paropuan HKBP Keramat Jati. Hobar tu program Seksi Paropuan tahun 2020 sada, Seksi Paropuan Patupahon Bonataun. Hari Rabu tanggal 31 Maret 2020 sada, waktu pukul 10.04 WIB sampai selesai. Tempat Gereja HKBP Keramat Jati. Peserta Sude Paropuan HKBP Keramat Jati. Teknis diulahon secara offline dan live streaming. Disosoi tu sude ruas asa madohoti kegiatan Bonataun secara offline asa mendaftarkan diri tu panitia Bonataun Paropuan untuk antisipasi konsumsi. Napapituhon perhepengon seksi Paropuan Saresot. Perheheon seksi Paropuan Saresot. Hobar tu program Perhalado Resort tahun 2020 sada melalui bidang Dewan Koinonia diulahon perheheon seksi Paropuan Saresot HKBP Keramat Jati. Susunan secara kegiatan perheheon Paropuan Saresot songononma. Naparjolo patupaonna 2 pertandingan secara online. 5 pertandingan lomba vokal solo menyanyikan bukuende nomor 430 sada ayat sada adong najolo sadaina, dan lomba membaca puisi dengan tema perempuan masa pandemi. Hobar tu acarai pinangido matu sude huria nasaresot asa mengirimkan 5 orang utusan. Ganup utusan mengirimkan video vokal solo dan pembacaan puisi dalam kreasi tu panitia salabak-labakna tanggal 31 Maret 2020 sada pukul 20 WIB. Napaduahon seminar Paropuan nomor judul Cantik dan Sehat di Masa Pandemi. Patupaon di hari Senin tanggal 5 April 2020 sada pukul 10 WIB di HKBP Keramat Jati. Napatuluhon ulauni di Patupa hari Senin tanggal 5 April 2020 sada pukul 10 WIB. Acara Paskah di Patupa Rap Saresot HKBP Keramat Jati. Ganup Wik mengutus 5 hala ruas ina laho madohoti seminare. Napawaluhon sumbangan. Naperjolo di pasahak ruas tado tuhuria sumbangan berupa 1 dus masker isi 100 pieces sian keluarga NN Wik Condet. Moliate di pasahat huria tu keluarga NN. Napaduahon di pasahat ruas tado tuhuria sumbangan berupa 2 jerigen sabun isi 5 liter sian keluarga NN. Moliate di pasahat huria tu keluarga NN. Napasyahon penerimaan calon guru sekolah minggu. Hobar tu kebutuhan di seksi sekolah minggu
ima siala na hurang dope guru sekolah minggu di Huriata alani i patupau ni Huriata do penerimaan calon guru sekolah minggu dohot syarat na perjolo ama ina dohot na posobulung ruas ni HKBP Keramat Jati naung makatidakon hapor siaon jalaringgas marminggu na paduahon khusus tu na posobulung mabai surat pernyataan bersedia melayani sekolah minggu disetujui orang tua atau wali. Na patuluhon mabuat surat pengantar sian situawek. Na paupaton pendaftaran dibuka mulai tanggal 21 Maret 2021 saha tu tanggal 4 April 2021 di kantor gereja setiap hari kerja. Na pasapuluhon Dewan Marturia Tim Doa. Hobar tu kebutuhan ni seksi sending Tim Doa ima syala na hurang dope anggota ni Tim Doa alani i di Patupa Huriata do pembukaan anggota Tim Doa khusus keluarga muda asara ruas naolo makobasi di ulau ni jadi di daftar ma tu seksi sending ima inang situa DR Boru Hutapea nomor handphone 0813 9934 4395. Napa 10 sadahon Goarnya kapanitia pembangunan Boy Mata Jaha di Warta Jemaat 10 hon rapot koordinasi panitia pembangunan Hobar tues panitia pembangunan rumah Huria naung di Pasahat Huria tu panitia pembangunan diotang mahita asaro marrapot ima di hari Senin pukul 10.30 tempat ruang konsistori HKBP Keramat Jati acara progres pembangunan marhite wartaon ma undangan resmi tu hita sude panitia pembangunan pasapuluh toluhon dana pensiun hobar tu keputusan ni rapor sermon perhalado tanggal 10 Maret 2021 taringo tu dana pensiun HKBP na marutang do HKBP 116 miliar dalalah mengurupi tu dana pensiuni diputuson ma setiap akhir bulan patupaon ma papungu pelea tujolo ganup minggu parpudi sialani i patupao tama mulai minggu tanggal 20 Maret 2021 pasapulo paton parturan ni permingguan doho protokol kesehatan Boy Mata Jaha di Warta Jemaat pasapuluh hon pelean sedarion minggu tanggal 21 Maret 2021 di parmingguan manogot Arya doho botari papungu pelea tujolo dohita pelea sada A sada B doho pelea tu kantor pusat tapasaha ma dung sidung jamita teknisna parjolo ma bangku huruf A C dan E baru mamuse diuduti bangku huruf B D dan F songoni masaha ni titing di minggu tasadarion naso di jahahon Boy tajaha di Warta Jemaat Horas Mari demahita bukit nomor 426 ayat saya 22. Be
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom. Horas marihita saluna. Ala songon na nangit do suara munala na mamakai maskeri di hati nang urasa ngamohop akka satawi akka pamangata holanala ni maskeron ali demi kesehatan protokes kesehatan hurian itu hatta amanami inanami dohot saluhut na ruas ni huriatta nama dohoti kegiatan kebaktianon secara online. Saya dipasu-pasu Tuhan mamu, lumobi mahita saluhutna, dinalao tumangihon barita nauli, imana tersurat di Heber 5, mamuk kasian ayat 5, sahatu ayat 10. Tajahama margati-gati. Tamulay ma. Laos songonido ng Kristus. Dang ibana mangaiton sahala situa ni malip tu dirina debatado. Namadok tu ibana anak kudoho sadariot doho hutubuhon. Taga jolma ibana dipelehod do akka pangiduanna dohot elek-elekna mardongan nangguk bolon dohot ilu-ilu tunaboy paluahon ibana sian hamatean jadi ditangihot do ibana gabe malua sian hatahutoni jala dung ripas gabe si horhon haluaon saleleng-leleng na do ibana di sudena mangoloi ibana. Ola ni ido yang gosahat na hurian itu hatta amanami inanami nani haolongan di bagasan goar ni hatta Yesus songoni nang ruas ni huria na secara online mandohoti kebaktianon manang nadidia pihamu say toktong ma di bagasak kaipason di pasu-pasu Tuhani so kami pe ko pabuaod do kami akan nadihuta hipas-hipas do jala kesiap sedia amuna ikut jauh lebih besar sian hami alhami boy do pesongon na marhosa di Bona pasogit tidak begitu terpengaruh. Alaya dong do. Molo hamuna sudi kesiapan mental dohot akka material harus diutamakan. Hurian itu hatta turpu tahun akka amang akka inang ternyata lingkungan itu sangat berpengaruh di dalam kehidupan kita. Berpengaruh besar do lingkungan di tonga-tonga ni parnguluota. Lingkungan itu bisa saja menciptakan karakter. Lingkungan itu bisa saja menciptakan sifat. Lingkungan ni boydo mempengaruhi ngolu ni sasahalak. Sarana rupani paling sedikit tidak jauh dari apa, di mana dia tinggal, di mana dia hidup. Boy madohonon siapa temannya? Ise donganna, ise na torasna. Alani do say jojo tabigi, dang daw tubis. Sian bonana. Lumobi mana toras tua kayana konna.
Ternyata guru yang paling mujarab bagi anak-anak atau generasi muda adalah orang tua. Yang paling terhebat adalah bapak dan ibu di rumah. Anggo gurui. Sauti dui siani. Apalagi mah di zaman pandemi orang tua sekarang banyak yang stres. Unak kamu nahami online. Unggodangan nama kini iba mengajari anak kon iba tugas na berizibun. Ia dupe hami di uta-uta. Anggo tugas ni sinesa nami sinino nami. Kodo omak na si Teres. Bilo lang mengajari. Dangadok tanpa mengajari mga omma cara mengajar cara nadao. Iba do langsung. Omma tabuya do guru na tugas dari sini halaman segini tema 1 sampai tema 4. Langsung madisi iba mulai pagi 1 jam terakhir andigan dikirim. Berarti tambah. Dang nado honok kusala guru daw. Tetapi bertukar-tukar do portibion. Noanya ko siap semakin siaplah orang tua lau mengajari bohado akayana kon na asa maju. Dohok ma orang tua marsi aja. Dohok ma iba tutu. Naso dihilalamu do mengajar kelas ada SD-on. Oh marpingor. Holan na songonondo ditulis soti lari jotusan. Ditulis soti kodohok ma iba haruar ma asli ni wai. Mengajari ima alani pandemion. Nanain dohonon ternyata bagaimana orang tua mengajari dia, maka dia akan seperti kita. Bohado kita menghadapi masalah. Hurian itu hatta turbuk tahun ternyata nagudang do permasalahan di nguluni akka halak heber na adong disi. Dikirim pemasuraton asa patogu hon pahoton hapor siaon nasida. Lau makapor siai de bata. Di pasahat suratot tu nasida kamang akainang. Jupa masa akka si pikiran. Parukilon sitaonon asa margogo. Urasa pandemi ope Holam batu di boy nak corona doau. Nak corona do noy ngau itor sonon. Itor isman mai bate. Ngasudia mau boto isman kan? Isolasi mandiri. Itor tu kamar na mai ba. Melalui ana makiri ponjo tes ni bapak, tes ni oma, tes ni oso ngono sude tambah ulaon. Apa senang ko buat? Ali alang aparjolo hita mamikiri permasalahan on. Pandemion menjadi imun tai turun. So nanggo buang hitir-hitiri ba moli son batu sotik iba romara ruas. No na dua mangan. No ko na dipake manya masker nai. So tung menyebar kan ido no ai. So tung gabe hona iba. So tung gabe boha. Nanang dohonan bahwa karena permasalahan itu kadang-kadang kita tidak dapat berpikir jernih. Gak bisa hira naung iba ma naung gali di portibion nang adong behala seimbang doti ta. Au nama nau para. Mola do kala na mga puli na so tu hodo. Say na ibaid do. Jut songon ya kama nga kay na. Di do dison malim do yang go Jesusi. Sian horong ni si Melkisedek. Si Melkisedek kon isema. Horong ni si Melkisedek nina. Raja do si Melkisedek kon alay huhut ibana gabe malim. Na jolo manangya ko si Abraham. Laumar porang. Alamo na si Abraham di pasaha do sa persapulu akan adong di ibana tu rajai. Manangya ko na karuas na. Nanain dohonon na lobi siya si Melkisedek ma ianggo Yesusi. Karena Yesus itu bukan dipilih oleh orang-orang.
Bukan dipilih oleh yang ada di dunia ini. Alai debatado na mamiliti bana. Didok sadariod doho hutubuhon. Allah itu yang memilih. Bukan kita. Ima perbedaan. Lobi sian si Melkisedek ima. Alai sian horongna. Sian adong aka syarat-syarat yang pas. Lobi siani. Na dimiliki Yesus. Hurian itu hatta. Molo tataringoti. Sebenarnya Yesus itu juga didoi bana malim pada saat dia melakukan segala sesuatunya. Dingot tamu doti kina tertakut iba Tuhan molo boy nian. Padahal minum manusia nau inna dokan imalani ngok-ngok na imalani haci na. Alai dang gabe talu ibana. Dang gabe sa guru di lomona di do ibana do guru di lomomma unang madiaw. Mangoloy do ibana dia kahaberniton nai. Mangoloy do ibana dia kapersuruan ni debata amanai. Asa boa. Asa mangolu hita pardosaon. Asa dipadenggak kita dohot amanai. Ima debata ama. Nang anak pe mana akamanga kay nang. Tetapi dia selalu mangoloi. Parsuruan ni amanay. Songon na ni do ni Yesaya di Yesaya 52 do 50 tolu. Di sude pangoloan nai. Hina bernit nai. Natinaon nai. Gaberi pas. Hasasaut ni sakap hatuaon ni debata di portibion lau paluahon jolma pardosa. Hitau di jolma pardosa ya kamanga kena. Molo di dona si Melkisedek dia menyampaikan perdamaian kepada Allah, kepada tu debata, marhite pelean, marhite akasi tutungon, dohot akka arta. Anggo Tuhani daw. Bukan dengan barang fana kau menebus diriku. Mabiar dunia na maridi alam-alam amu sumaridi. Aliang sinesa nami memang bisalah sedikit mengimbangi sotik kamu. Nekupator sunene naroa masuara ni amangan. Yang pasti bukan dengan sere, bukan dengan emas, tetapi dengan darah yang mahal. Bedakan dengan Melkisedek. Melkisedek menyampaikan permohonan maaf, please forgive me, melalui yang ada di dunia ini. Tetapi molo debata langsung doibana lao tu hamatian bangkit. Asa mangolu sudah perkramat jation. Ada amin? Amin. Memang begitu. Beda sekali pambahenan ni debata. Berarti gabe tiruan do pambahenan ni debata dihita. Asa unang murah-murah hita madele jupa masa dan berkamu akai detay naki sude edeni aka penguatan. Asa margogo mangadopi akan namasa di baga sa parnguluton. Atong bohado. Hita di nguluon. Naparjulo dia mah. Tatadda madosa taunang betau lahod dosai. Ay nung nga ditobus hita naking marhite mudar na naargay. Bukan sere, bukan perak, bukan emas dan lain sebagainya. Songon nahya tabigi tu sada parupuan na terjulung merdosa. Ditaku akka jolma nasida, ditaku halak si boto surak nasida, dipalua debata ahade dokon mulak maho unang be ulahi mardo sesungguhnya do nakita non mulak mahita sianon unang be ulahi mardosa ngaseta boto dosa ale seta tutut toy mak marminggu do hari minggon pendeta resok marjami tak binigi ma dengan baik dangi alai. Jika Tuhan telah memaafkan kita, dilehon marhite asini roha, naing mata tinggalhon dosai. Imana parjolo?
Amang inang naksaluon na hita na secara online di luar negara jaon di mana saja. Gudang doha susaan di ngulut ta akamanga kainang. Piga hali udok ko piga taon nasal po pedison si sakui sahit na bedo hita. Molo sinuk ko sahala-sahala pasti ada pikiran-pikirannya yang kurang enak. Adong permasalahan kehidupannya. Alita kantong idui, dapola tapa buah-buah tu hala, olah tu isi tapa buai, tu debata. Pasahama memang tu debata akahol soni rohata. Asa dipatugu roham. Songo status noengon, ada kubain na sugo ala sesuai do primanon. Jika kamu Anda adalah orang diselimuti dengan masalah, berarti kamu adalah manusia. Maka kuatlah dan setialah. Namun jika kamu diselimuti wijen dan seres, berarti kamu onde-onde atau donat. Tinggal dial lang ate. Molo masalah do perotu hita akama ngakainang, berarti kita itu masih bernapas, berarti kita itu masih manusia yang diciptakan oleh Tuhan. Noaing molo masalah naro itu hita, tu isedo hita mangalu-alu tu Yesus. Dia yang memberi kekuatan. Dia yang memberi penghiburan kepada setiap orang. Asa margogo ibana. Ay nga dipilit ibana songo malin di tonga-tonga ningolutta. Mula mahita tu jamita nakingani ning lautu patuluhonon. Adong guru namin na tikii, hapa 1,000, nga doktor noengi, mungkin ada keluarganya di sini amang sinaga, mengatakan, jika kamu ala ikut ruas-ruas deh bang, molo mahol dapok mu bapak na, persiajari ma anak na. Sedikit banyaknya adalah anak menggambarkan orang tuanya. Ala mungkin kan di huta-huta mahol doro akka mamar minggu, songoni doranang dison. Ala nagudakian do dison, menadak tarida, apala tadda angko dihami do, pitu ama, 30 ina, jadi katadi do. Holan na sana saya do parminggon na. Jadi binoto do isi na sumarming. Jadi kalau kita mau ke sana, pelajari dulu anak sekolah minggunya bagaimana. Songo dia do ibana ni namang pasaribui. Sehuti ode salilingoni. Ido na dohonon na dang dao tubisian bonana. Bagaimana kita mempelajari anak ini, demikian juga nanti ayah dan bunda, ayah ibunya. Hurian itu hatta ala Yesus do uluata ibana ma tatiru. Itu na yang dohonon na. Ala Yesus do uluta na manguluhon huriana ibana ma tatiru. Atau ngahado pambahenan ni dibata. Diajari hita mangului hatana. Permasalahan nakingani ngok-ngok do di Tuhan ya le Tuhan molo na boy niyan daw panginumanot siya now alay guru di homa unang malomok kuna sao hita pe akama nga kainang gudang do permasalahan kehidupan ta tui sa mata pasahat tu debata setia mahita diaka nauk tabigi hata ni debata. Atau disebut di dalam bahasa yang taat. Dalam bahasa Inggris loyalitas. Dalam bahasa lain loyalitas. Songon dia do haro na taato nakama nga kaina. Taat menghadapi. Dang holan akka permasalahan nate. Taat menghadapi orang. Molo tiki jibolango ni mana tu hita muruk tu hita. Unang do tita muruk. Bohado hita di si buat dame. Bohado hita di si sabar. Bohado hita martangiyang. Alas adok status sumusi na hudokon. Kita tidak takut kepada ketinggian. Nang may biar hita molo tibo, sarang narupan ni naik pesawat atau di apartemen tingkat berapapun itu melihat ke bawah. Molo ya mamer kita tuh apartemen tutor sehingga na diocok di tadi ka. Ima aya ala gaya gravitasi bumi selalu membawa kita ke sana.
Kita bukan takut dengan itu. Yang kita takutkan adalah molo paju pak kita dohot hala si gijang roha. Gabe dohot iba gijang roha. Alanya gabe dohot dangolo talu. Lu jual gua beli. Nah kan ido. Lu jual gua beli. Saya foto hodo auso ni se. Kan ido noai. Ido na tahabiari. Oleh karena itu taatlah kepada Tuhan. Asa jol masih pardame ho. Asa gabe si bolas ni roha ho. Di tonga ni ngoluon. Ido tiruan nabi nahen ni Yesus Kristus. Kita hanya diomongin loh. Kalau Yesus itu ditampar. Kan diludahi. Marmudari musia di sonna. Alani kawak-kawak duri. Suksang duri. Anggo hita. Nabu adu idon. Moloin na holat aharoa. Waho. Isi ho di son. Ha udah pe di sonda. So disuruh horo alero. Ha ima. Masih itu. Buah nama molo songon na binahin Tuhan itu hita. Ido naning dohonon naka mga kainang gabi tau tiruan. Kadang-kadang kita memang tinggi-tinggi kita sewenangi selalu ada. Termudar. Alani, tati rumah Tuhan ini naka mga kainang. Ditiki haci rohata. Allah hita mengampuni. Ala gudang dohala. Salilik soroi mana mangido maaf tuau. Dangolaw. Mo salilik soroi mana mangido maaf tuau dangolaw. Gudang do songoni akamang. Haru namareda. Namariboto. Namarna tua-tua masa do songoni. Berek kudu pei. Ibana do pei na songos-songonon. Ikon ibana do rotuau. Bisa begitu saja. Naneng dohonon na ditiki haci rohata mampukah kita mengampuni orang? Ido si tiruon na binahin ni di bata. Molo tikiso dialu si di bata akapang ido ata akamang akainang lumobi ma di zaman pandemi COVID-19. Apakah kita bersungut-sungut? Apakah kita mampu untuk berdoa? Apakah kita selalu mengucapkan terima kasih kepada Tuhan? Bohado bentuk ni hasati otai. Bohado hita maka molateon pangaleon ni Tuhan ini hita. Lumobi masa hatu sadario kita marhosa hanguluan. Molo tabereng akka na hona kopit. Tak tercari tohon yan akka na masa di si. Mungkin kita pengagudang akka na bebas kopit. Na hona kopit. Ado tikina kopit itu Tuhan. Leo madiaw kesempatan kedua kan ido. Leo madiaw kesempatan kedua. Apalagi mulu binigi. Mate siya. Oh, unang jola manak tu dia dijabu masude. Itu kan? Pas mahona Tuhan, leo dia kesempatan kedua, kolam burjuna mau. Bisa saja kita berjanji gitu. Setelah selesai itu, setelah kita diberi kesempatan kedua itu, manak tabahen. Akamang akainang. Apakah memang pada saat kita sakit itu tadalaton akka natado diimatai? Harus dijalankan. Karena kesempatan itu selalu diberikan Tuhan kepada kita. Bohado hita satia. Disudi akan masa di portibion hasusaan las niro hadohot na asing manoktong di bagasat Tuhani. Ay ibana do. Namangodihok kita. Lumobi ma di minggu judika. Songod diri do nakingan luluho na. Ale Jehovah. Kuatkan aku. Odiho na. Atau nang bimanimbag manirpak kita kamang kainang tuhabirang do tu siyam. Tapasahat ngulut ta tu di bata. Asa sahat tita sahat tu ujung na isa na maniop tiyo mana diho. Asa unang adong na membuat tupalmi, kita sudah diselamatkan oleh Kristus melalui kematian yang tadi itu. Naktabotoi, dihau pinar silangi. Tiyo mai, unang adong na membuat tupalmi. Saha matu akhir, saha matu ujung na. Asa taruli, asa marjabar ho.
dingolu nasora sude. Unang umbiara kita di Portibion, apalagi di masa ni Covid dot akka permasalahan. Dang nadohonon naso siap kita menjaga diri kita. Alai unggudangan do halak noai umbiara tu Covid, sianna tu di bata. Dia lebih takut kepada COVID-19 daripada kepada siapa yang ia imani. Dang nadohon aku gabi marna lembah hita, aso nang memakai masker, cuci tangan, 3M atau berapa M itu. Hepeng do tabu mar MM ate. Anggo tulu M ni na omma masker dia. Kita bukan berarti menyatakan bahwa kita itu supaya jangan marna lembah hita di sidau. Alai bohado hita hati-hati. Namun jauh lebih takut kepada Tuhan. Toko besar do Yesusi. Songom boha pambahinata. So tidak kamang kainang di Jakarta ni ba 3 tahun nakia binereng si Jokowi. Anggo tu dolo sanggul do sihira utana namai. Maos ro. Isi ro si ngabe. Kamu loro si Jokowi senek sudah do iba butikan jalang manang naise. Allah kita idolakan. Buana mulu tu Tuhani. Tak idolahon do Tuhani. Apalagi Yesus sih. Bohado kita tu si. Minta foto dong. Sarana ropani ro nanti ki isi dong mangedehon. Masa di doa ibuku isi di tahe. Nikita. Semua orang minta foto dong. Upload di Facebook. Karena kita memang mengidolakan, suka. Waduh kita molo Tuhan Yesus. Sado kita songoni. Talehon do pikirata, pambahinata, songoni yang mengidolakan orang. Apalagi meloro akasian luar negeri, aka drakor-drakori. Arang binoto be. Sampai orang may dia do. Ninna. Waduh kita molo tu Yesus. Sampai do songoni daong. Toe mak, minggu depan adong do par mingguan. Di lain dari pandemi ini ya. Anggo di masa pandemi yon akan alosok lah cirohanai. Saya gajang manyan, margajak-gajak petaho. Ali mulu hita akan ajak tu gari jona sadi hari do piau marede. Sadi hari do piau mamuji ikut songoni manyan. Ido naneng dohonon na tatiru matuhani. Tupe godang aka persoalan, godang akan amasa di ngolutta. Dohonota matu debata luluho nao ale Jehovah. Dongani mau ale Jehovah. Alohom maparalwaki tuaka aloku. Patoguhon apor siaw ni ala Kristen tu saluhut. Nang doh tita na di Kramat Jation. Debata mangaluluhon. Akasude parbada atta. Akasude namasa di ngolutta. Idona namargogo situtudo tangiang ni partigor molo di haburjuhon. Atau tahaburjuhon mata pasahat sude aka arsak ni rohatai. Asa Tuhani namadongani hita. Tuhani namargogoy hok kita. Tuhama namadongani hita. Tuhama namamasu-masu hita. Di masa ni sude hasulitan aka kesulitan namasa di ngulut taon. Amen martangiang mahita. Debata amanami namarhabangsa di Banua Gijang. Mauliate matuhan di pasahar rohanami apala di Tikion di minggu judi kiaon. Dilihok kodo hatami lau patoguhok kami marhite Yesus Kristus naong mate lau paluhok kami asa malua hami sian jorgong ni si bolisi. Homa Tuhan tutu haluaon nami. Homa tutu Tuhan namadongani hami. Jupa masa akka si pikiran nami. Akka namambay marsak kami. Unang gabi gali hapor siyon nami. Alay hola tu homa hami marhapurusan.
asalehonommu di hami gugu lau mangadupi saluhut na akka na masaon. Pasu-pasu masaluhut na Tuhan ruas ni huriam na adong di HKBP Kramat Jation, na adong di huriaon noang nang akaruas ni huriam na dibagas pe, na secara online manang nadidia penasida madohot ti parmingguonon. Padao parsahito siyan nasida, akaarsak ni roha lumobi matuhan COVID-10 siyaon. O mana madongan ni nasida jala paingo nasida asa unang marnaleba. Dia akan madjaga diri nabi, marhite na pakai masker dohot lan akan asing, na niatur honni huria lumobi ma pamaretta nami. Pasu-pasu masal nasida dinamangula akka ulon nabi nak kami akan napungu dison. Homa na mga leolas ni roha di hami, molo tungadong akan namasa si pikiran nami Tuhan hola tuho do hami marhapurusan. Hodo malim tutu di hami, nabuy mambolokos saluhu na akaarsak ni roha nami. Margogo si tutudo akka tangiang ni partigor molo di haburjuhon. Sayang gia matutu Tuhan. Ugogohok kami lau pasahaton ngulu nami holat tuho. Tuhan pasu-pasu masalu na karuas ni huriam na naeng madjalo. Pasu-pasu parbagason di tiki-tiki na neng ro. Homa na madongan ni nasidaw. Asaboy mardalat dohot dinggan. Asa. Keluarga si tiruan nasida Tuhan tujuluan ni arion. Marlas ni roha manasida. Mangadopi saluhut na akan namasa muse. Homa na marguguyhon keluarga na naneng marhamulian marhasohotani. Asi marohap Tuhan. Nang akaruas ni huriam lumobi Tuhan akan namarsahit. Ima akan na dibagas. BMP marpaung. Amang situa hapa saribu. Amang situa STR Siregar. Yuliana boru si Tohang. Nyonya si Matupang boru Sormin, David Tambunan, nyonya si Tua Ate Tambunan boru Pangaribuan, Daniel Tambunan, amang si Tua Ate Tambunan, Grace boru Tambunan, amang si Tua Ersitorus, nyonya si Haan boru Tapubolon, nyonya si Sinabutar boru si Marmata, nyonya si Rait boru si Torus, Mikael Saragi, nyonya Manurung boru si Litonga, nyonya si Tumeang boru si Dabutar, nyonya Hutagalung boru si Manukalit, B si Barani, nyonya Manalu boru Gultom, nyonya Pardosi boru Nainggolan, nyonya Panggabian boru Hutagalung, Jeffrey si Wright, M si Torus, TN si Torus, Lumongga Hasibuan, si Tua B si Dauruk, songoni nang akan di rumah sakit, Parpunguan Gultom, Parluhutan Gultom, Ivandes Simamora, Darren Malvino Aritonang, Kristi Michelle Aritonang, homa na madongan ni nasida Tuhan. Dangadong nasutar patu pa ho, lumobi mahami akan na jojo tuho, say nataging honom mudo, molo say dopak kami ro tuho Tuhan, lau mangido hamalumoni. Saluhut na ruas ni huriam na adong di sa Tuhan manobahot tu ado pamu na badiyay. Asalehonomu hamalumon aka di ruas ni huriam na adong di bagas songoni nang adong di rumah sakit. Homa na maddaw ni nasida Tuhan, lehom malas ni roha, lumobi mahiras ni pamatang. Bolong maakapasahito ni siap pamatang nasida Tuhan. Asiroham dohot akka keluarga na pature-turehon, lehom ma dame dohot holong ni roha. Sa toktong mardame sonang nasida lau patu rehon akka namarsahiti. Moliate madiho Tuhan nang saluhu na akka. Rencana-rencana kerja na adong di HKBP. Kramat Jation, homa na patuluson, asaboy mardalad doho dinggan, saluhu na ruas ni huria marsi togu-toguan masi amin-aminan, masi tukol-tukolon. Songoni ruas nami na adong disibutuon, dongani manasida, hupasahat tami mangulu nasida, holat tuho. Mauliate madiho molo tungulak kami siya ni ngananon no Tuhan, say pahipas pamatang nami, dao siya nakaparsahiton,
lumobi COVID-19 asaboy hamisahat tu bagas nami be di bagas alas ni roha pajupang dohot akan ani haolongan ni roha nami be na pamareta nami pe say margogo manasida Tuhan lau patupaon na dumenggan lumobi ma lau mangalo COVID-19 dohot masyarakat na bersatu padu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangia kami Tuho amin. Mare demahita 204 hu mata papungu peleata. Tatangnya koma peliata
Ali di bata ama nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon na dinggando na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajammu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama nami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaos songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Didopako Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasor homma damena tutodim. Selamat hari Minggu ma dihita saluna.